Náání náání náání, ohun anílà á náání, ọmọ aṣẹ́gità á náání èpòogi. Ẹ jẹ́ kí n fi ohùn ewì àwọn bàbá wa kí n fi gbé. Wọ́n ní náání náání náání, ohun anílà á náání, ọmọ aṣẹ́gità náání èpòogi. Kí ni wọ́n ń pè ní náání? Náání. Ìmọrírì òhun ni wọ́n ń pè ní kéèyàn ó náání nǹkan tó bá ní. Ìmọrírì, ìnítẹ̀ẹ́lọ́rùn lórí nǹkan tó wà lọ́wọ́ rẹ ju ti ọwọ́ ẹlòmíì lọ. A ní ká má sojú kòkòrò ohun tó bá dáa. Ṣùgbọ́n bí ẹ̀dá bá ti wà nípò pé nǹkan tó ń wò lọ́wọ́ ẹlòmíì tó ń gbòǹgbẹ fún láti ní, tó bá ti nítumọ̀ sí ju ti ọwọ́ ẹlòmíì lọ, tí nǹkan tó ń gbòǹgbẹ fún bá ti nítumọ̀ sí ju tọwọ́ titi ẹ̀ lọ, ìkóríta ìṣubú òhun ní máa ń jáàyàn sí lọ́pọ̀lọpọ̀ ìgbà. Ná fi sọ wípé nǹkan téèyàn bá ti ní, èèyàn gbúdọ̀ náání ẹ̀. Nǹkan téèyàn bá ti ní, èèyàn gbúdọ̀ náání ẹ̀. Tá a bá wò ó dáadáa, á rí i pé nígbà ayé ìgbà tí àwọn òyìnbó aláwọ̀ funfun tán wá wa wá láti kó wa bí ẹrú, láti mú wa rìnrìn àjò pé kán wá là wá lójú. N tí wọ́n kọ́ fi rí wa gẹ́gẹ́ bí ẹni tí àwọn lè kó lẹ́rú tán yányán, tèdètèdè, tàṣàtàṣà, òhun ni wípé wọ́n rí i pé tọwọ́ àwọn ó jọ wá lójú ju ti ọwọ́ wa lọ. Wọ́n sì ní pé ẹni tó sọ pé òun ò ní nǹkan kan, ó ní n tóun náà ní. Nígbà tí ti ọwọ́ rẹ ò bá jọ ọ́ lójú, òhun ní ó jẹ́ ọ máa rò pé ò ní nǹkan kan. Ìgbà náà lọ́hùn-ún, àwọn baba wa ríra wọ́n rí i pé àwọn ò ní nǹkan kan. Àwọn òyìnbó tó sì wá kó wa lẹ́rú, wọ́n rí i pé a ní ọ̀pọ̀lọpọ̀ nǹkan. Àìnáání àwọn nǹkan tá a ní ńgbà náà lọ́hùn-ún, òhun ló mà ṣokùnfà tí orílẹ̀-èdè fi wà nípò tó wà lónìí. Àgàgà ìran Yorùbá, tá a bá kíyèsí dáadáa ni o, ìran Yorùbá nínú tó dáa jù láyé òhun ni pé kẹ́dà ó jẹ́ni tí ó máa náání n tó bá wà lọ́wọ́ ẹ̀. Àìwá náání, ó ti kúrò nílùú báyìí o, ó ti wọnú yàrá lọ. Ó ti wọ kọ̀rọ̀kọ́ndú gbogbo ibi nínú ayé. Tá a bá wò ó dáadáa, ọmọ ò náání bàbá ẹ̀ mọ́ nítorí pé bàbá rẹ̀ ò lówó lọ́wọ́ tó bàbá tẹlòmíì. Bàbá ẹni tó lówó lọ́wọ́ ló kù tí ó máa náání. ọ̀rẹ́ rẹ ní Ṣẹ̀yẹ. Akin dúró ná, kí ló dé tójú rẹ kọ́rẹ́ lọ́wọ́ báyìí. inú mi ò dùn. bèbí ń tirọ kalẹ̀ bí ewé mọ́mọ́. kódà ní àyín ní wọ́n wà tó ti fọwọ́ lẹ́rán tí èmi ti ń jẹ́wọ́ lọ ní tèmi. irọ́ ni o. ọ̀rẹ́ mi já mi sí. kò sí irọ́ níbẹ̀. apastọ̀ nígi lẹ́yìn ọgbà mi bí mo ní APPASTORE tí o bá ti download ẹ̀ sórí fóònù rẹ báyìí tí o forúkọlẹ̀ gẹ́gẹ́ bí awakọ̀ o tún lè fi gbèdéke sí iye wákàtí tó o máa fi máa wa ọkọ̀ ṣiṣẹ́. kódà àyè tún wà fún àwọn tó ní ọ̀kadà tàbí kẹ̀kẹ́. bákan náà làyè wà fún àwọn
àwọn tí ò ní mọ́tò ọ̀kadà tàbí kẹ̀kẹ́ láti ṣiṣẹ́ pẹ̀lú Apastore. Apastore ti dé, ìrọ̀rùn ló bá dé. Tá a bá wò ó dáadáa, ìyàwó ọ̀nà ní ọkọ rẹ̀ mọ́, torí pé ọkọ rẹ̀ ò dàbí ọkọ onílé kejì wọn. Àìmọye ọ̀gá tó nílò ọmọọṣẹ́ tó gbọ́ ọmọọṣẹ́, ọmọọṣẹ́ tọ̀dọ̀ títí ẹ̀ kò ní ná ní ẹ̀, àwọn ọmọọṣẹ́ ọlọ́mọṣẹ́ tán ròyìn fún lókù tí ọmọ náà ni. Àwọn ọmọ ìlú wọn ná ní ọba wọn mọ́. Ọba bòmíì lókù tí wọ́n mọ̀ ná ní. Àwọn ẹ̀yà kan wọn ná ní àwọn ẹni oríṣàdá tá à ń pè lórìṣà tọ̀dọ̀ tiwọn mọ́. Òrìṣà olórìṣà, àwọn ẹni oríṣàdá ti ẹ̀yà míì lókù tí wọ́n ná ní. Àwọn èèyàn ná ní oúnjẹ ti ẹ̀yà tiwọn mọ́. Oúnjẹ olóúnjẹ tí ò bọ́n láàmú lókù tí wọ́n ná ní. Ṣé wàá nígbàgbọ́ pé àìná ní ohun tá a ní ó wà nínú tó fẹ́ fọmọ Yorùbá sípò ẹ̀yìn láwùjọ? Èmi sùn mo rorí mi ò ní o, mo sì rí wípé ipa tí àìná ní ń kó láwùjọ wa ó pọ̀ púpọ̀ jù. Tí wọn kì í yá wọn lára, tẹni ẹlẹ́ni ni máa yá wọn lára. Iléeṣẹ́ míì lónìí ohun tí ó ń jẹ́ ọmọ dàgùdù gbàdà tómi bí òtòrò tí ò rọgbọ fún wọn ó ní pé kò náání tó ní. Àwọn tó lóun kò tí kò náání wọn. Àwọn tẹni ẹlẹ́ni ní ń wò hànrànhànràn. Ní ṣókí, ẹ̀yin ọmọ Yorùbá ẹ jẹ́ á náání ara wa. Ẹ jẹ́ á náání ara wa. Ẹ jẹ́ á náání èdè wa. Ẹ jẹ́ á náání àṣà wa. Ẹ jẹ́ á náání gbogbo ohun tọ́lọ́run kó tì wá tá a fi ń jẹ́ Yorùbá. Tó bá tún wá ṣeé ṣe pé a ṣojú kòkòrò fún àwọn nǹkan ìgbàlódé tí ọ̀dọ̀ àwọn òyìnbó tàbí àwọn ẹ̀yà míì lágbàáyé, ẹ má jà á torí ẹ̀ ká tún gbé tiwa jù sẹ́gbẹ̀ẹ́ kan. Àti wípé àwọn tiwa ni ẹ jẹ́ á máa náání. Tá a bá sì gbìyànjú ẹ̀ wò nínú ìwòye mi, ẹ rí wípé gbogbo ohun tí ń dàrú yìí yóò tún ṣe bí ẹni dínkù. Bẹ́ẹ̀ bá lè jà á gbìyànjú ẹ̀ fóṣù mẹ́fà, kọ́gà ó máa náání ọmọṣẹ́, kọ́mọṣẹ́ ó máa náání ọ̀gá, kí ẹ̀gbọ́n máa náání àbúrò, káàbúrò náà máa náání ẹ̀gbọ́n ẹ̀, kọ́kọ́ máa náání ìyàwó, kíyàwó náà máa náání ọkọ. Tó o bá wà lájò náání ìlú rẹ̀. Torí Yorùbá ní náání náàní náání, ohun a ní là á náání, ọmọ aṣẹ́gità náání èpògì. Bàbá Ayọ́kẹ́lẹ́ lórúkọ mi. Ẹ ṣé tẹ́ ń gbọ́ wa, tẹ́ ń wò wá.